Mis yma ni'n dathlu erthygl 19, sef yr hawl i gadw'n ddiogel ac eich amddiffyn rhag cael eich brifo. Nawr yn ystod mis Tachwedd, fe fyddwch chi'n dathlu noson tan gwyllt, ac mae yna gyfrifoldeb arno ni fel oedolion i wneud yn siŵr eich bod chi'n ddiogel. Hefyd yn ystod mis Tachwedd, fe llawer o ysgolion yn gwneud gwaith o amgylch wythnos gwrthfwlio. Nawr mae gennym ni adnodd gwych o'r enw Stori Sam sydd ar gael ar ein gwefan ni. A mae llawer o gynlluniau gwersi yn yr adnodd yma i chi, fel y gallwch chi feddwl am y wahanol ffyrdd o amddiffyn eich ysgol rhag bwlio. A hefyd gwneud yn siŵr fod plant a phobl ifanc yn ymarfer eu hawliau i deimlo'n ddiogel. Byddwn ni hefyd yn croesawu i chi ddefnyddio gweithgaredd o'n hadroddiad gwneud gwahaniaeth, sef crychiadau mewn pwll. Felly, dwi am i chi dynnu llun o'r pwll, a'r hefyd y crychiadau sef y ripples. Nawr, yn y cylch yng nghanol y pwll, dwi am i chi feddwl ac ysgrifennu enw'r person sydd yn cadw chi'n ddiogel yn yr ysgol. Ar ôl i chi wneud hynny, dwi am i chi wedyn yn y cylch nesaf feddwl am y person sy'n cadw chi'n ddiogel yn eich cartref. Wedyn, ar gyfer y cylch olaf, dwi am i chi feddwl am y person sy'n cadw chi'n ddiogel o fewn eich cymuned.